Seguro que ya te has enterado, los pájaros y los aviones no son la mejor combinación. Los pájaros y los aviones comparten el cielo, pero no siempre es una relación feliz. Cada año se producen miles de choques con aves, lo que provoca daños en los aviones y retrasos en los vuelos. Pero no te preocupes, los aeropuertos tienen formas ingeniosas de mantener a las aves alejadas. Utilizan llamadas de socorro de aves, halcones entrenados e incluso rayos láser. Es un juego de alta tecnología del gato y el ratón, o mejor dicho, del pájaro y el avión. Los ingenieros también diseñan motores para que resistan los choques con aves, haciendo que los vuelos sean más seguros para todos. Vuela seguro y feliz viaje.